KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le. Tuni June kha 19 ni in ah Zogam sung thuthang pawlkhat, Chin State sung thuthang pawlkhat a lianna nei sawm ning la, tua khit tak ciangin ah Mualkawi panin ah ZRA te i a hawlkhiat taikhia Mualkawi a sanggamte khat pen CDF Tonzangte lam panin ah a thudotna video te zong ngai ning la, tua ciangin ah Zo Mumung in ah Mualkawi a lakna tungtangin ah a thugennate zong themkhat ngaihna nei suk ni. A masa in ah thuthang i gen ding a pen Kawlpi panin ah hong kahto SAC te in ah nasia takin ah mimal behlapna om ahih manin ah kido kikapna nasia thei ding dinmun tung hi ci hi. Chin State Siyin te i ukna huam sung Kawlpi panin ah Taingen a hong kahto SAC te in ah mimal nasia takin ah behlapna nei hi ci-in ah kithei hi. Hih tawh kisai in ah May kha 19, 20 kim panin ah hong kahto SAC te pen Mualpi khua gate hong tungto in ah tua panin ah CB te le CC lam pan pawlkhat in ah nasia takin ah a dal uh ahi hi. Hih kido kikapna sung panin ah SAC te a tai tawh a ki-ap tawh om ahih manin ah tampi tak hemtuam mahmah dingin ah kigen hi. Tua huhau mah in ah zong tunai huam in ah SAC te in ah mimal behlapna a nei uh ahi hi. Niak le dawn tampi tak tua banah thauvui thautang zong nasia takin ah tunai huam pen mawtaw tawh nisim phial in ah puakna nei uh hi. Tunai huam in ah zong kido kikapna nisim phial mah in ah om in ah a diakdiak SAC te in ah drone pen lim zat mahmah ahih manin ah tua hangin ah a dalte lam pan PDF Zoland hi ta leh Siyin, CNA, CNDF, Falam thautawite hi ta leh nasia takin ah a dal uh hangin ah hih drone te hangin ah pen nawngkai tuam mahmah ahihna zong gen in ah a dalte lam panin ah a si om lo hi mah leh a liam pawlkhat zong om hi ci-in ah kitheikhia hi. Tua ahih manin ah hih SAC te pen hih bangin ah nasia takin ah gal kuan toh sawm, gal mai nawt sawm ahih manin amau bang geelna nei hi ding hiam cih zong kithei lian lo maw. I gen gensa mah bangin ah Tedim a kilak zawh loh nadingin ah Thuamvum le Taingen mah a sawm hi dingin ah kigen in ah tu-in ah SAC te lam pan hih bangin ah mimal behlapna hong nei semsem mawk leh a dalte lam panin ah zong hong dal zo ding, hong dal suak zo ding hiam cih zong lunglut huai mahmah khat hong suak ding hi. Tua ciangin ah hih Mualpi a kido kikapna om zelna hangin ah Kawlpi panin ah thaupi khawng tawh kaptohna a neih zelna hangin ah mun lai-ah thaupi tang puak kham lo khat om in ah nih a tu hi in ah khat pen lampi laizang in ah a puak kham in ah khat ahih leh pen a puak kham lo in ah mi inn nuai khat ah om hi mah leh bangmah ci se lo, puak kham hi mah leh hih a inn neite pen simang mai dingin ah a kigen ahi hi. Hih vai tawh kisai ZTV suahsakna ahih leh pen June kha 18 ni zan zingsang lam nai 1 le lang kim pawl in ah Tahan Tualpi Khanghuai CW sak deuh kim ah thau tangpi khat kia in ah puak kham hi ci hi. Mihing kuamah sukha sam lo hi. Thau tangpi pen a lampi tungah kia in ah puak kham a, a kiang in a sukkhakna zong om in ah ahi hangin ah mihing pen bangmah a ci om sam lo hi ci hi. Hih thau tangpi kiatna hangin ah a nen a site pen inn khawng khak kawp zong om in ah hih thau a lotna hangin ah zong a nen lengte pen inn tung khawng a vang khawng zong om hi tuak hi. A kianga ta inn pawlkhat zong sukha in ah mihing a liam om lo ahih manin ah phalawm mahmah cih ding hi ci hi. Thau tangpi khat pen ahih leh mun lai Tualpi Khang inn lina kim tu hi mah leh puak kham lo ahih manin ah phalawm mahmah hi. Thau tangpi lam laizangah leinel mahmahna mun lianah tu masa in ah tua khit zuan kik a, thau tangpi pen zuan kik in ah dai umna khuam khat phutanin inn nuai-ah lut in ah puak kham lo hi ci hi. Pasian in ah a thau tangpi kem lo in ah puak kham hi zen leh a tukna inn neite hi taleh a veng a pam te a dingin ah gen ngam loh tuahsiatna lianpi om thei ding ahi hi ci hi. Tua hi in ah hih bangin ah a thautangpi pen Kawlzang ah inn kha in ah puakkham cih khawng, ahih kei leh a nente inn khawng kha vangmang hi taleh hong nusia zong tampi tak om khin in ah, hih SAC te in ah thau a motlotna hang, SAC te in ah thau a lotna hangin ah hong nusia zong tampi tak om khin ahi hi. A thautangpite uh pen pongman in ah leng suak lo pawlkhat om mawk. Thautangpi ci hang zong puakkham gai khin lo, amau i deihna zong leng suak thei khin lo ahih manin ah thautangpi, thaupi koihna kim le paam naihuai a innte pen lauhuai mahmah hi. Tua hi in ah hih a kham lamah SAC te a kahna ka kido kikapna om le pen Kawlpi panin ah nasa takin ah thaupi pen a lot den uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Letpan Chiang ah mi khat inn sungah a sisa in ah na om in ah uih kei ta hi ci hi. June kha 17 ni in ah Pi Tial Men kum 27 ama i omna ah a sisa in ah kimu in ah uih khin ta hi ci a kimuh ciangin ah amah pen meigong khat hi in ah amah bek om in a pawlpite in a et mahmah khat uh zong ci hi. Amah pen a dam lohna tawh a sikhang sikhum zunkhum natna cihte nei in ah a sih lam kuaman a thei kha lo ahi hi. Nungkal Sani ni pawl in ah a si khin hileh kilawm ci hi. Nipi ni pate ni a kikhop loh ciang kilunghimawh in ah zan ni a va kihawh sawm le inn kisung kal in ah namsia pian khat om in ah tua panin ah kitheikhia zong ahi hi. Tua hi in ah a luanghawm pen June kha 17 ni man ah kivui pah hi ci uh hi. Tua hi in ah hih bangin ah meigong mi khat bek om cihte khawng pen hih bangin ah inn sung khawngah pen a sisim thei lua ci ni maw, dam loh vai hi kei ta leh amau le amau kisihbawl cih khawng zong om thei lua ahih man hih bangin ah mi khat omte pen muh loh bangci dia inn khawng kilim kalh pian cih khawng ahi leh bel et pahpah ding mah hoih tuak zaw hi. Tua ciangin ah a banah Zalete in ah Mualkawi a CNA a lutte i innkuanpih sanggamte pen hawlkhia cih vai tawh kisai in ah hih Zalete lam pan amau i suahsak dan ahih leh pen hih Zale Eastern Command in ah Mualkawi khuami CC te i dalan innkuan thum thusitna kinei in ah kihawlkhia lo hi ci hi. Tonzang Eastern Zogam Mualkawi khuami lak panin ah a CC te thupuak sim dalan nasem om hi cih a kitheih tak ciangin ah amaute thusitna kinei bek hi zaw hi ci hi. Mipite in ah na telsiam ding uh thu hi in ah hih innkuan thum panin ah CNF, CNA tum in ah om uh cih zong kithei hi. Zogam tangvalte mawhsak nop man peuh in ah thu hong bawl tawmtawm kei un. Mualkawi khua ah inn thumte khua panin ah kihawlkhia cih pen zuauna vive ahi hi ci hi. A kihawlkhia cih bang hi lo in ah amau dalan nasem ahi lam uh a kitel takteh khua sungah om ding un ah hong lem mel lo, nuamsa nawn lo in ah khuasung nusia in ah Tonzang lamah kihemkhia uh hi zaw hi ci in ah Zalete Eastern Command lam panin ah amau a mimal khat i genkhiatna tung panin ah hih bangin ah suahsakna nei hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai hih Mualkawi panin ah a taikhia Tonzang a tulaitakin ah a bel hih Zalete in ah hong hawlkhia cih CDF Tonzangte lam panin ah a thudotna Khangthak Media i genna tungtawn in ah ama i genna zong a banban in ah ngaihsut khopna nei ni. Hello, leitung bup a mipite, tuni Khangthak Media Lawmkol page pan khat vei na vai dawn kia ung ei. Tuni tam video a i et ding uh bang hi ci leh, i gen ding uh bang hi ci leh, ZRA te in Mualkawi khuamite inn thum mi aw, mi thum zo, inn thum so ven, inn thum a nawhkhiatna thu i aw, tuni tua mite la khat, mi khat i aw, tua mite la mi khat thu kidawhna, tua mi en ton vau in, bang na nei ci, gen to vau i aw. Hinin tulaitak leitung thuthang ci leh Israel le Iran kikapna haw pen bang e, media tampi tak in gen lel hi ciang a, tua mi teng i ngam phot in i gen nai vet lo hi aw. Hinin zinglam thai lam ah kisam deuh, zaw deuh aw ba hi leh gen to kia vai in tuni pen tua mi gual in media tampi tak in tua mi leitung thupiang pen gen lel hi ciang a, tua mi pen i cisa phot in tuni media koima media i a gen lo hi aw. ZRA te in Mualkawi khuamite inn thum a nawhkhiatna thu i aw, tua mi a tomin en to vau hi. A masa in video en phot vau hi, video en masa phot vau hi. Amau pen Mualkoi pan hi, Mualkoi pan sa zet a le te in, kho pan le kihai mun cia, ang hawl khiat pen uh hin, tua sungah tawm phat hi aw. Tua zet a le ten, na pei khia un, Mualkoi pan le kihem khia un cia, no, ang sawl uh hi. Tua pen bang cin ni pan e tua mi pen. Tua mi pen tua ni thum ni sawk ve maw. Mungkal sawk ta ve maw. Mungkal ni thum ni a, Sikha pan a lian ta khan pai na. Ni li ni ang tung. Ni li ni a na kiam kiam sa ni ni. Na song na a kipiat kiu le hoih lo ding cia. House pa kia. Tua na, tua Cikha a lian pen a ci pa a min na thei. Lian tong ci, Bu Kham ci mai o. Bu Kham. Aw, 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 aw. Amau tua mi a, tua, nipi aw ni li nang Mualkoi tung i aw. Mi bangza haw, pha ding ve. Mi lian pen, tel kei lian kei bang ni lo in maw. Mi dang bang bel lo bom ngam lo dan. Aw, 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 aw. Gam sung ngam mi dan. Aw, aw, aw. Tua le amau, bang ding a, pen na kihem kheu lang ci, amau a thu la om a tua, pen na kihem khen na ding uh pen, ang sawn na uh pen, bang thu dan e. Ang sawn na uh pen, tua, ka naupa le ka tute kha so ve maw. Senior lu dai ciang a. Ngang kam na hia keng pon ciang maw. Makai ding hi cina. Tua teng pana ong hawl khiak cina. Ka makpa kha zong masak e. Aw, tua na mahpa uh pen bang cina malu e na mahpa uh. Hih vai tawh kisai bel zong a ki-ummawh theih ding thu ahi hi. Amau i khua CNA a lutte khua khat a gal kikapna om ahih leh pen hih CNA Hih CNA khua, Mualkoi a kikapna tawh kisai in ah, Mualkoi panin ah a lut om ahih manin ah maw CNA te lamah tuate i makaihna om ding cih pen, a man lian kei zongin ah 80% bang pen mi khempeuh i ummawh ding ahi hi. Khua le tui, bangci deuh hi mual le gong omdan koici pai leng, hoih ding cih khempeuh pen a khuamite mah in ah a mun le mual a thei pen ding thu ahih manin ah hih vai ah pen, i gen, hih vai ah pen a tam, hih vai ah pen hih bangin ah a piang thei ding thu in ah a kei bang, mu leleng maw. Pen. Tua CNA lut ai ciang a. Tun ta na mahpa pen hih sungah koi ding uh ei tua mi. Cikha, single pan kham cikha ci leng kha lo, cikha puak dan. Aw, tun tua le cikha om lai ding so pen ni tua le. Aw, aw. Aw. Tua le no tua tam pansa, Mualkoi pansa ang hawl khel pen inn bangzah na pha uh ei. Inn thum. Inn thum. Aw. Inn thum suk inn pai lo. Tua mat pau zong pen inn khat a pa pen ni tua na mahpa uh pen. Ya, ka u pasal. Aw. A lawm nuam. Aw, aw, aw. Aw, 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 aw. Aw. Tutung a taipuai a tua CNA a, a lutte lamkai hi ding hi cia tua mi ummawh a no. Ho pan sang hawl khiat uh i aw. Tutung a Mualkoi taipuai na sunga tua Mualkoi pansa CNA a lut mi nih om in tua mite pen tutung a taipuai a a makai ding hi cia ummawh un ci dah le ten. Ana Mualkoi pansa in CNA a lut naupang mi nih a nu a pate, a mahpa, a nu a pate tua mi teng pen, tua mi Mualkoi pansa ang hawl khiat uh hi. Tuni in ta sungah, khua sungah a op theihna ding uh ana meu ne kong si min tawh, ka vaihawmpihna uh hi. Tua mi teng ci vai phot lai. Zong a bangci dia, ZRA te laisuah ci i gen khit pen, ZRA te na a hawlkhia lo takpi ahih leh zong pen, hihte pen, amau pen nopsa lo veve ding hi maw, amau i naihuai sung i kei leh, sanggamte sung panin ah CNA te lut, CNA lamah a lut om ahih manin ah, hih panin ah hong hawlkha bel ci sam in ah, a hawlkha lo a meta hih, a makpa khawng uh a kimat tak ciangin ah pen, a lauthawng ahi kei leh nuamsa nawn lo a tai zong bel hi thei sam in cin maw. Hih Tonzang pana omna, om nading a piate zong a thupi mahmah hi bangin ah dongtuak khatkhat, dongtuak peuhmah maw, kua puak kua puak cih om lo mipi dongtuak peuhmah pen hih bangin ah huh dingin ah ei vaipuak ahi hi. Video ah i mu ma bang uh hi vanin ni aw. Tam video ah i mu sa ma bang uh hi vanin. Tua thugen i sanggampa pen Mualkoi pansa opkhuan kipia nawn lo i aw. Mualkoi pansa opkhuan kipia nawn lo in Tonzang a tu in, Tonzang ah thuneite in ni aw. Tonzang a uhte in, CDF Tonzang Zo World Cup-te suaven ci aw. Amate in a na lah un mun vaihawm pia ding ci kan uh i aw tam sungah. Tua mi hi vanin tam tengah i mu sa ma bangin, inn thum pen kihawlkhia ci aw, inn thum kihawlkhia ci in, bang ding a kihawlkhia hei ci le tam tengah ama i gen dan ba le pen tam i inn thumte pen, a tate uh de, a sanggamte uh de suaven ni aw, a gen dan mai le le. CNF langa tum dan hi tua le kilawm hi. Tuate in mase si, Mualkoi kikapna tuate ngawng sawnga ei kap uh hi va cia kinotkhia dan hi nin tam pen kei cimu na lian a pen a kisai lo thu hi, a kisai lo thu hi nin a taya lo suaven ci hi, a taya lo in tana a khante dinga pen. Ai taka khat i etteh theih ding ci dia hih, ZRA te ahi lo zong hih CDF Tonzang mahmah in a zong amau i Tonzang khuapi sunga ZRA a panpihte inn te khawng pen khakcipsak, a mi hawl kha bek hi lo a inn na leng teng, a inn na leng laksak cih khawng dan hi in a. Hih bangin a thu khat peuhpeuh pen, hih CDF Tonzangte i gamtat zia hi le pen amau a hawlkhia, bek hi lo in a, a inn na leng laksak hi in a, hih ZRA te ciangin a, a mi omsak nawn lo taikhia un, no dalan hi uh teh cih bangin a, a paisak hi mah le zong hih CDF Tonzangte i gamtatna sangin a zong, ZRA te a neu zaw lai hi a ci nuam hi ang maw. Ngaihsut pia lei pen lungua i khansa zo lo i aw, ngaihsut ha mahmah in i khua pansa i kinot ding, i inn i lo nuasa i kinot ding ci pen lungua bang e ngaihsut ha pi khat i aw. CDF Tonzang amau lam pan zong honpi khat mah a not khak uh zong amau a theih ding uh zong a thupi maw. Ngaihsut a pi khat hi nin a yangin kinot khe si kituan si uh le bang kilawh ding ci a omsa i theisa mah bang hi cianga kituan lo phamawh ci tawh i aw Tonzang bel uh Tonzang a tu uh hi nin tami tengah sanggam teng a kinot Mualkoi khua ten khun nga nawn lo i aw teng thei nawn lo sanggam inn thum teng pen hehpih huai mahmah ci thu, a hu thei ten huna i aw kisam tamite huna napi tan kisam ci tam pansa in, gen nuam ing e i aw. Tawm khat, ka gen nop lai a pen mipi i hih nak le pen, i khua sunga om thautawite i langte a galte peuhmah pen panpihna khawng i neih se loh ding. I khua sunga thautawite bangzah takin a tatsia in deih lo in a i om le pen, ong om uh le pen gensia het lo. I gensiat nop le pen ei i lungsim ciang khawng bekah khoih lel in a, bangci le i langpan nop taktak le pen khua sungah om lo in a mundang pan khawngah thuman thutak khawng i gen pan ding, hoih zaw maw. Khua sungah om lai pipi in a, a hoih lo a i om le pen amau ong man thei, ong that thei cih dong tung thei man in a, mipite pen i khua sungah thautawi kua pawl kua pawl om ta le amau i galte peuhmah pen, thupuak sim cih khawng in a i om loh ding pen thupi hi. Bang hiam cih le ei i nuntakna tawh i khek ngam ding kihi tuan lo hi man in maw. Ei i nuntakna tawh khek ngam ing i cih le bel tua bel thu tuam khat hi in cin a, mipite pen i kidop mahmah ding, hih Mualkoi pan in a kihawlkhia cite bang pen amau sanggamte uh lut hi mawk ahih manin ah, amau dalan a sem lian kei zongin pen nuam het lo ding hi. I khua sunga thautawite i galte pen ei i sanggamte khat hi mawk cih pen, bangci dia kihawl kha tei kei le zong khua sunga om ding pen a nuam het lo ding thu khat in a kei bang a muhsak ing maw. Hi vanin tamteng a pen ZRA te in amate a nawn a pen a thu pen ma gen dan ba le pen kisai seng lo ka sa i aw, kisai seng lo ka sa in bang ding ei ci le Mualkoi kilu in pen CNA te pa koi kingkeng lo la i aw. Hih CNA te pau lo ci den kei in a pau lam i thei e maw. Kawl pau zong pau ngiat tua banah amau i dialkhai tungah pen CNA zong kici sitset hi. CDF Tonzang tena dial ok inah Kawl pau a pau ding maw, hi kei le CNA cih dialkhai ok ding maw cih zong hih sanggam panah a theih ding thupi sa ing. CDF Tonzang te pen Kawl pau inah kiho het lo ding uh ahih maninah. CNA te pa koi lo hi cianga kisai kingkeng lo hi aw. Hi nin CNA te pa, CNA te le CDF Tonzang Zo galkapte kipawla, Mahame teng kipawla a va lu uh hi le bel kisai kici thei lai hi aw. Kipattet kici thei lai. Tutunga pen CNA te tawh kisai vet lo lai aw. CDF Tonzang te lu hi bo cianga tami inn thum teng tawh pen kisai vet lo lai aw. Hi nin kei muhna, taya seng lo. Bang e, i mawhna hi le bel, i mawhna dana thu dingin khan ning hi le bel, bang e, thuman hi nin tua pen amate tawh kisai kingkeng lopi, amate khuapansa kinot ci pen a na mahmah khat hi nin hi aw. Mipi ten bang na ci ngaihsut ding muai, huna zong tampi ta kisam ding, amate opna ding, amate ne le dawn ding cite hi aw, hi thei bangbanga mun tuamtuam pansa, bang e, a hu. Tua dan teng hi in cinah hih sanggampa i gen nop dan ahi le pen hih Mualkawi kiluhna pen CNA te pa lo hi, CDF Tonzang teng bek hi. Tua ahih maninah hih vai tawh pen hih Mualkawi pana kihawlkhia mi innkuan thumte pen kisai lo hi, CNA te i makaihna hi lo hi, CDF Tonzang te bek hi. Tua inah hih bang a gamtatnate pen tahia lo hi mate. Bang ci dih a. Hih bangin a gamtatnate pen man lo hi a ci ahi hi. Ahi zonginah i gengensa mah, i genkhitsa. Ahi zonginah CDF te pen a pa ahihna pen mi khempeuh i theih hi le ahih maninah, ahi banginah CDF Tonzang te bek hi cih. Ahi khangthak media in a gengen hanginah CNA te pel a pa sitset ahi hi cih gen nuam hi hang. Kiteng. Tuna banah a Mualkawi a kido kikapna tungtang inah Zo Mung Mung in a thugenna online social media hong kikhahkhiatna tua khat ngaikhawm kik a tawpna ding inah ngaikhawm suk ni maw. Kiteng hi. CDF Tonzang တပ်ဖွဲ့က ZRA ရဲ့ Mualkawi စခန်းကို ပြန်လည်သိမ်းပိုက်တဲ့နေ့ ဖြစ်ပါတယ်။ Tuni inah ZRA te i Mualkawi sakhan pen a kilak kik ni ahi hi ci hi. ကျွန်တော်တို့ CDF Tonzang တပ်ဖွဲ့က ကားတစ်စီး သေနတ်ငါးလက် CDF Tonzang paninah a mawtaw khat a thau nga သေနတ် hi ci maw. ငါးလက် ဆိုင်ကယ်ခုနစ်စီး Cycle sagih. ဒရုန်းသုံးစီး Drone thum ci. ဒီနေ့ လက်ဝယ်သိမ်းဆည်းရမိတဲ့အကြောင်း အများပြည်သူနဲ့ ချင်းပြည်သူများ သိရှိအောင် ကြေညာပါတယ်။ Mipite theih ding, Chin sunga mipite theih ding inah kong pulak khia hi ci. ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ ပြီးတော့ Pasian thupha hong pia hen. ဘုရားရှင် ဘုန်းဂုဏ်တော် ဒီထက်မက ထင်ရှားပါစေ။ အဖဘုရားသခင်ကို ကျေးဇူး အဖဘုရားသခင်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Pasian minthang tawh tung ta hen ci. Amen. Thautawite bel i biak Pasian hi den kei maw, ken a kua man ni kua man ni bel thei khang inah hih bangin a kido kikapnate pen ei hoih zawk nading ei bangci dih a Pasian nasepna cih dan hi khin lo maw kha ih maninah hih banginah a gal zawh sim pen Pasian hang i cih det kei ding hi le pen a gal zawh, hih banginah gal kizawh sim inah Pasian minthang ta hen, Pasian pen vanglian lua hi cih dan inah zong i gen pen a Pasian lampang pan ngaihsun leng pen hong awi khin ding hiam cih zong a thau tawi limlim tenah, mi thahna, thau tawi limlim tenah hih banginah kipulak den ci mai ni maw, tua vai tawh kisai bel a biakna lam tawh bel kisai sam in cinah, ahi zonginah hih bangah Pasian min bangci a tangzang ngaihsut ci ding maw, tua dan i zat pen kei bang a hoihsa khin khol lo hi maw, hih gal sung taktak lianah amah Khristian le Khristian lo kido kikapna om inah, Khristian tenah zo inah Pasian i vangliatna hi kici khawng hi le zong bel phamawh kei inah maw, hih leitung vai khawnga Pasian min tangzang ngaihsut pen Pasian lam pan etsak leng pen a lem khin khol inah um keng maw, tua bel a kei muhna hi e. Luang li si khop lo lai ding. Hin ka kikapna sunsun uh a ZRA te tawh, ZRA te ei luna mawng ma ko 11 si zo. Hin tuni bel ZRA te bel tuni luang li. Iyo, luang li si un a tangpi si lai ding. Hih Zo Maung Maung inah luang li si cih tawh kisai inah i et kik tak ciang inah hih a Mualkawi kido kikapna lianah a luang a kila lian lo ci ni maw, a luang ZRA te a nusiat mi nihte pen a ZRA te lam panin a si inah gen ci ni. Ahi zonginah hih kido kikapna man khit lam cianginah mi nih pen a si thak daninah mate damlohna hanginah a si daninah kiten kik inah hih dan i et tak cianginah Zo Maung Maung inah bangci dih a, a theih takpi inah gen hiam, ahih kei leh ZRA te tenah a im sim hiam, mate hih Mualkawi kikapna mi li mah si a, ahi zonginah mi li si cih pen gen khia ngam lo ahih maninah a mi nih a luang lak mante uh pen thau kido kikapna hang hi lo inah amau i damlohna hanginah a si cih banginah a gen zaw hi ding hiam cih bel a ngaihsut ding thu khat om sa hi maw. Au lawng nga nga ung ei. Mawtaw si khat tawh. Rung thum. Rung si thum. Da ciang rung teng zong an ma a bala vi rung ci zai di he. Tana Sirua Tonzang Zo galkapte rung i lei masa penpen. Sirua Tonzang supporter USA te rung ei leipih masa penpen tawh ZRA te ka zep uh hi. Leitung gambupi ah i Zo suanta ten Sirua Tonzang supporter USA te tungah lungdam ko uh hi. Tammi tawh i kah masang tawh zaw a, a sakhan uh Mualkawi ah le Mualkawi khuagei ah a sakhan uh i ten uh hi. I biak Pasian minthang ta hi uh. Laigui zom i cite vangin amah hon ei kap masa hi zian. Sirua Tonzang Zo galkapte in Kawlte ham le maluai masuang ta lo. Pit da. Iyo. Kap lo phamawh ahi zia ka kap uh hi ci pen leitung gambupi i mipi ten thei ta uh. I biak Pasian minthang ta hi uh. Amen. Tua dan teng hi in cin ah hih Mualkawi kido kikapna tawh kisai in ah, ZRA te lam pan a kigen kholhna om lo banah, Zo galkap CDF Tonzang te lam pan in ah nasia takin amau gal kiginna bangci dih a, limsim sawm mahmah in ah kiging takin ah mate, a vekin ah notmang sawm in ah mun li pan in ah a lut uh tak ciangin ah hih bangin ah gualzawhna hong ngah uh suak in ah, hih a do uh ZRA te lam pan a kigin loh laitak uh la kituak sawnsawn lai banah, Zo Maung Maung in ah kido loh phamawh, kikap loh phamawh, amau in ah nidang pek in ah, CNA te tawh ka kikop ma na leng un ah zong hong do khin uh ahi hi a ci nuam ahi maw. Hih bangin ah hong kap masak uh ahih manin ah ko lam pan in ah, sanggam laigui zom ci in ah i kicih kei hangin ah pen amau hong kap masa ahih manin ah ko lam pan in ah kap loh phamawh ahihna dungzui in ah kikap bek ahi hi a ci nuam ahi hi. Tua hi in ah, ei le ei hih bangin ah mate pau le ham bangci dih a khiat kik kul lo a kithei mimal sitset pen, kido kikap ngekngek cih pen a lipkhap huai mahmah dinmun ahih manin ah Sia Do Khup in ah, ama i Facebook ah a thugennate zong mi tampi takin a za khin in ah tuate hang mah in ah zong mate ei le ei kikapna hangin ah ei le ei kikap nadingin ah thungen siate, biakna siate zong kiom ta ngial cih bangin ah ama i khasiatna a gennate pen hih a diakdiak ZRA te le Zote i kikapna hih pi pen in ah, kei bang muhsak ing maw. Tuni thuthang i gen ding la i et, tuni thuthang i et ding tua zah hi in cin ah, mailam ah zong hong etsak malkin tung lungdam mahmah hi leh.